Komið í sæl og gleðilegt ár. Ég heiti Gerður Kristný og ég ætla að lesa fyrir ykkur ljóð úr bókum sem heita Strandir og heimskaut. Ég vona að sé búið að hita ykkur vel upp fyrir ljóðauppblástur. Ég vona að sé búið að hita ykkur vel upp fyrir ljóðauppblásturinn sem þið eigið von á hér í dag. Völuspá. Þau birtast úr austri ókunn hjörð. Riðu helveg hulda stigu úr sviðnum sveitum að haga lögðu landi, sprengdu klárana á brúnni. Nú berja þau á hliðið og biðjum að því verði lokið upp. Aldagamall ótti fer með hvæsi, lófar okkar læsast axir og sverð. Dómur. Olían á lampan uppurin, enginn vill kannast við okkur. Hurðin leggst að stöðum, veislan geysar fyrir innan. Það eina sem okkur býðst ljósrákin undir hurðinni. Svo slokknar hún líka. Nú sitjum við að myrkrinu úti fyrir, vitum hvorki daginn né stundina. Í huganum dvínandi minning flöktandi skugga fóta í dansi. Ein uppáhaldspersonan mín í norrænu goðafræðinni hann Loki og þó ekki alveg hann, heldur Þökk, en það kvenvættur sem hann breytir sér í. Hann hefur komið því til leiðar að Baldur deyr og flyst ofan niður til Heljar. Og svo gerðir miklir samningar og ef allir gráta Baldur þá kemur hann tilbaka. Sendiboðinn Hermóður sendur af stað. Hann fer til Heljar og hann tekur með sér gjafir. Mér finnst það skemmtilegt. Bara svona eins og þegar við heimsækjum ættingja í útlöndum. Og allir eiga gráta Baldur svo hann komið tilbaka. Það svo mikið í húfi, en Loki, hann ætlar sko ekki að grenja. Þarna sjáum við nú alvöru staðfestu. Og Loki, hann bindur ekki bagga sína sömu hnútum og samferðamennirnir. Hann neitar. Hann breytir sér í Þökk og fer með fallegt kvæði. Þökk mun gráta þurrum tárum, Baldurs bálfarar kiksni döðs. Naut ég eigi Karlssonar, haldi hel því hefir. Hann getur náttúrulega ekkert ort þessa fegurð nema hafa breytt sér fyrst í konu. Það segir nú aldeilis eitthvað. Og ég ákvað að yrkja Þökk. Þessu áttum við ekki von á, að okkur yrði neitað nokkra bón. Vinurinn blíði horfinn handan við dökkva dali og djúpa, slægðin sló okkur flöt. Þú hvarfst jafn skjótt og þú birtist. Við sátum eftir í sorgarmekki. Nú hrekkur nafn þitt af vörum okkar í hvert sinn sem við minnumst alls sem við eigum. Atlantis. Lengi höfðum við kafað ofan í myrkvuð höf, skimað eftir húsum, götum, torgum og krám, borg á botni hafs. Ljóst að leitað var til einskis. Nú, þegar vatnið stígur, rennur upp fyrir okkur að við höfum búið þar alla tíð. Stundum þegar það þungir snjóar í hverfinu mínu þá kemur snjóruðningstæki. Maður heyrir í því og maður sér
hvað það hefur unnið vel. Og ég var að velta því fyrir mér ef þetta væri nú ekkert svona snjóruðningstæki heldur. Grýla sjálf. Grýla. Hún reikar hverfið hvæsandum nætur, þegar dagar blasa við í snjónum troðningar tveir, annar eftir járnaða hófa, hinn eftir slitinn pokan. Hvert hús merkir hún með kertum, stiftum úr tárum barna. Ósigur. Enn hefur veturinn betur, jörðin sporðreisist. Sólin teygir sig eitt andartak upp úr sjóndeildarhringnum. Hjarnið skurn undir fótum mér. Þá ætla ég að bjóða ykkur með mér í skautaferð úr ljóðabók sem heitir Strandir og kom út árið 2012. Skautaferð. Driflétt falla orð þín, setjast á bekki og borð. Hlaðast í skafla í skotum, þyrla upp hvirfli. Setjast á útsauminn í kjöltunni. Þú saumar blóm blíðgulum þræði, beinhvítum, húðlitum. Veturinn krafsar með klónum í hurðina, fikrar sig eftir ufsum, smokrar sér inn glufur, leitar allstaðar inn. Varir þínar bærast en röddin drukknar í kviðunum, svala hurðin sviftist upp, vindar geisa gáttir. Út á miðju gólfi opnast dimmeig vök. Lopnum höndum leggurðu frá þér nálina, stendur upp og stingur þér í djúpið. Skilur eftir hólegan haminn og þótt ég þekki svipinn, þetta ekki þú. Ég veit hvar þig að finna. Þú dvelur í myrkur mjúku djúpi, sendin botnin beður þinn. Enginn kemur að sjá þig. Ég vakta vökina, brýt af henni skæni, skyti þér upp aftur, bind vonir í vönd og varpa ofan í myrkrið, svo verða dagar og nætur. Sorgin hringar sig í hugskoti mínu, býr sig undir langa dvöl, ratvís og reynd, á dauða þínum á ég von. Einmitt þá hefur þig upp á bakkan. Húðin ísblá himna, hjartað berst undir bringubeini, lungun lafmóðir belgir, ormur rís úr opinu, skrápurinn gljáandi augasteinn, ugginn myrkvað segl. Gínið glefsar út í tómið, svo kastar dýrið sér til. Sporðurinn lemur allt að innan, hrífur kristaldúka og klukkustrengi með sér ofan í vökina. Þú ert hólpinn, að sinni, þögul tekurð upp þráðinn, nálin deplar ekki auga, saumar sumar blóm með krossaumi, en nú gengur hún inn í húðin á mér. Kross við kross við kross. Það lagar úr litfögrum blómum á baki mér, þau vinda sig og vefja upp eftir hryggnum, vaxa út á axlir. Hrópin í mér heyrast ekki fyrir bylnum. Þetta aftaka, veður. Þú hefur spyrt mig við þig, brátt fennir okkur inni. Hingað berst aldrei hjálp. Á milli okkar þráður snúin úr þörf fyrir ást. Við hvert skref tekur í saumana, snjórinn hleðst upp, svæfil hvítur leggst hann fyrir vitin, dagar mínir kaldir. Þá opnar vökin auga sitt. Ormstungan leikur hvarminn, nafn þitt nefnt. Augu þín ívið svörtum öldum, enga festu að fá.
svo kastar þér út í iðandi vökina, þráðurinn slitnar. Blómin á baki mér rakna upp, hrímar yfir sárin, þegar hemar yfir vökina verð ég farin. Ég brýst út í bylinn, spenni á mig skauta, spyrni mér eftir glerjuðum götum niður að ánni. Þræði lægðir undir stjarneigum himni, en eimir af tungli. Á hverju ári færist það fjær jörðinni sem nemur barnsfingri. Trén á árbakkanum ota sprotum upp í vindinn, stýra linnulausum kvini. Ísinn heldur. Það gneistar undan flugbeittum járnunum á fótum mér. Ískurlið þyrlast í slóðina, þegar dagar leggst kyrrð yfir svellið. Sólin hellir úr skálum gleði sinnar yfir sveitir. Gljáin svo blindandi björt að skyndilega hnýt ég við, snar snýst í hringi. Ísinn dúar undir mér, flúðir dynja í fjarska, úthafið blasir við. Glitrandi öldur við himinn rönd, jakar skjóta krippu upp úr hafletinum. Ég sneiði hjá sprungum, leiði hjá mér dimman iminn úr djúpinu. Ég ekki ein. Ég hef fylgd undir ísnum skuggi af ugga. Þetta var skautaferðin. Ég ætla að fara með ljóðum barnabarn Njáls og Bergþóru. Hann Þórður, hann fær að velja hvort hann fær að fara með afa og ömmu í brennuna, deyja með þeim, eða bjargast. Honum stendur að til boða. Amma og afi leyfa honum bara að ráða. Og hann velur að farast með þeim. Ljóð börn. Það ekki Óli Lokbrá sem vitjar göbbelsbörnin þegar eitrið dregur þau ofan í dökkan hylinn, engar leifar af dufti á dúnmjúkum augnlokum. Þó mun hvít kálfshúð sem hlýðir lífvana börnunum ávallt vekja spurn. Enginn veit að krakka Rússakeisara hvíla líka undir mjúkri húð í myrkum birkiskógi og finnast því aldrei. Nei, þar var Óli heldur ekki á ferð. Heldur Þórður litli Kárason, verndari barna sem engan eiga að nema hann. Reykjavík. Þungur snjórinn hvílir á greinunum og þvingar þar niður að stéttinni, marghöfða furðudýr sem lítur að vatnsbóli. Þegar snjóinn tekur upp, reigir það langan háls til himins, mænir blindum augum út í nóttina, hlustar eftir rándýrum. Heimskaut. Dimma bliku dregur yfir fjörðinn, bráðum gengur í hríð. Þó líður ljós í hús mitt, leiðir mig yfir úfna depurðina. Helfararsafnið. Gleraugu gjóa blindum glyrnum yfir skóbreiðuna, falskur gómur fastur í smekklausu brosi, vonin býr bak við gler, giltir lyklar á hring, annar að garðsliði, hinn að húsi. Mig langar að enda þetta á ljóði sem heitir Sigur.
enda þetta á sigrinum leið og ég þakka fyrir að hafa verið boðið að koma hingað og lesa fyrir ykkur og hefja árið á þann máta. Dásamlegt að þessu skuli vera haldið úti þrátt fyrir allt. Sigur. Grenitrén stingast eins og spjót upp í vassbláan heiminin. Þögull þéttir skógurinn raðir sínar, samt sleppur hann í gegn. Hvíti hrynnin sem stefnir í átt að himinbláu vatninu.